Ingo kugwatwo ni ikirendeto cietu ceru theithatu narua iri tariki 11 mweri ni jwe thatu mwaka ni jwa 2025 mbita Maureen Kinya monanirio to mathithio ni Maureen Kirimi amwe na nteto iria nkureterete ni Kawira kutharikira atongeria ba Meru baria bethirite bakirwana nawe akibera bakagwatwa ni kirumi. Raim Daud kugwata mbaru nkethi ya Rais na Raila Odinga onekete kurota thirikari ya Ruto. Akariba kamwone kutharia nyomba ijiri iria bakuga ni kwamba baikidaga. Tugakuretera gichunji kia muthia kia riboti yegie mogwati ja kithomo machukurune. Gavana Kawira Mwangaza nenderete mothuku aregani bawe bagi siasa kethira bageta na mbere kumuinjira marinya. Mwangaza ariuga kuri atongeria baria ni mabisa bathirikari bethirite bagitumira mbeca ciao kumunyamaria akiuga bakagwatwa ni kirumi ni untu we ni nthumba ya Murungu. Mwangaza aritie marriage ntuku inka imbere baria kweberwa gitene kwawe kugitwa Juma ya kiumia ke aria mugambithania Bahati Mwamuye erigiri kwatha kethira Mwangaza geta na mbere gutungatira kariba Meru kanyene kangabana kanari. Mwangaza aritiza kirenjunga nterecha Katheri Central Imenti nenturanirite rugonoru. Oi mame mwega. Akiareria kirende nterecha Katheri wardini ya Buthuguchi West, Kawira Mwangaza na ugete na itete ngugi nene nkurukia baria bari ngabana nibo Kiraito Murungi na Peter Munya. Miaka 2.5 ngugi iria mbitete ndene ya Meru King'ang'i na Munya baringaniri batikinya ngugi ciakwa imakatema kwambiria kithirone wene na mau ukethira kure nene eria eja kithongo wethira ndiraga rure sibitari na maternity na viata na mantuja mengi tokojithia Nkuruki na ugete utongeria bwaye kuru ibu batigwetekirwa Meru. Kawira akioneka guchikura Kiraito Murungi na ito kuga ibatige kumena utongeria bwaye kuru ekoro bweku batonimera kaire bauga twene imichiriko runka bauga ichio maragara mukoro bauga ichio maragara nari nare Metera katetere ndamwerera tira kuruma anto na madharau kebari no kya muntu murugo ejana no kamena muntu nonto umete njai no kya eno nto no twere otongeni murugo na mwekere ndeka na ta mwekere araruga miaka 35 ntachindwa ntachindagwa ndamwera mukuru ri ogachindwa na sio maragara uweta sio maragara agochinda nanda mutangathira twikathere ndamwera kana namba 3 na ere 3 kana ta ere. Kawira norotete kinya musiasa Mithika Linturi ndikwirira Linturi na tigio mpangaikia ndamwera ugweri ndio gochinda kura Murungu na utetherio RCS nikitonto go sponsor impeachment embere ya ijiri ya idhato ya inya ya idhamu no tuko divetie ndamura kono erogeti nani mwananchi na mbere imbio mbetia mtu akwatikana nani yunya bitazire biere kemori kenjonti kya umerau yakata mokora seta udikia mwani anja akiongera na ande ntumwa kere Senator Kathuri Murungi akwenda kuera Kathuri Murungu na mwerete kiawe amwethi nya deputy speaker kenda ati torori aking'ang'ana uga Kawira neri imbia kono mono ati gwetera miaka 5 ethira ndendo mwera ndikatherigwetu arega kwirira
gitike wena kyo atekoro gikarira kairi no tekia karira kemere Kawira atetigete abunge ba Meru nyuma kire gukinyirwa nentumwa eje yawe nikwenda kwera MPs batongera twikirima thai ukeja kwithirwa ndirara gwita no tuko bicine nkiuga kirimane kwabwe atayero gitikiawe nande mukuru ine sima joria ugosie tambishopu kenda achizo kinya na video akiuga Kawira bae imbie wendare ango choete ya sentimenti ango choete ya kirema imbia kora era mwaro ngina ndendo mutangazira ara kuirira vetekia mojumbe akionera visasa na kinyamu bunge wa Ekoro Elizabeth Karambuka ile mia Kawira no Karina Kathanju kawe nikwenda kwera mutongerio mwekoro ejira kwa kwandira mudalima nawe ite na akoro bawe nga mwekoro mwensa kore wa mwengira mbili aronga mara yo kiara kimoge tira aganda ndamuria kwa na biara kumure kenyana Gogeti akwanto bakadari batiene kinyande wimenira bibatiene imbio mbikeria kiara kila kiyo tagamanto atongeria bangi bake thirikari kinyabo Kawira ni aborotete bonene atongeria bangi bake thirikari impeachment idhano na mapiesi jau na mandirector jobo wetu kiburia kama tambesha na pepa mbagi aikiretie ma MCA Mombasa kenda benga Kawira ndakwa bibia bia ndio kwa thirikari Aritwa bakuma Meru baria bathomagira kire university mwanya ni boritie gutonyithanwa na mibango ya muchemanio jwa maili 3 jwa tariki 16 bakiuga kajuka ukanthuki mbithi kari na bata ibamakitie kurega kuthingatira mwerekera jura jukaezanwa kethera bate gwatoge ni methene ya guchwira Meru ntaira ni bachokete baromba CS Eric Muga gutumira mainya jawe ja minister wa roje gutigira nyonta ya roje ekuthira Meru. Comrade power. Comrade power. Ko musemanio yoko bwethu maritha to yokariri the future of the Meru as politics is concerned. Atokashifu tuwe u ekethira musemanio product yo ethe kiarira cia Meru kana ethe kiarira cia Meru na muyuthi wa Meru atuwe u there is no decision which will be made for us without us. Utende decision ninye mweka bwethu kuhusu muyuthi kana future Meru tekuzisha mwene future. We are the future. We know the pain. Meru future itoko meathenira muyuthi okulukira. Fora mwira yo kana musemani yo ya maili 3 itoko request a youth by included kana bae forum yo bakoria na kureta thirikari ya kwina youth no tutokolelia in the country we are the majority. Again, that meeting of the youth of Mawa Stadium, it's not in quote of benefit the youth. Interested in age, you could make sure that leaders, youth, ba Meru, bakwa involved, ke table, e kon discuss mante ya ambi youth teoma. We have a youth ora umete Meru ne thirikari ne President William Ruto. Ejana ara Meru to enjire ithima biu. Ejana ara Meru to onie how we can do proper sanitation. The county government of Meru and you as the CS, you work together. Please soka Meru. Tiania embe na imenti party cia Rwanda cietu cia itirwe na njira nene muno. Soka no ntu woturunga mirite thirikari ne thai oleli mbibi otomanto ara thine roe na mbwa ulirite kwana ni kwanto bo kusaindireko. Era Rene gitare Gen Z twarega gutumira that opportunity very well. A time will come rera tukauga itu tware Gen Z, but the question will be imbi twathithiria rera tware Gen Z, what change did we bring to the country, what change did we bring to the county?
Rais William Ruto ni abati kuriunga Meru na gutiga witi na mbere taburia gukujirwa ntiriria igwataga mbaru Raila Odinga. Bone ugambi bwa mubunge wa North Imenti Raim Daud kuthingatiria nkethi gatigati ka Rais William Ruto na Raila Odinga. Raim augite ati kuona kwina thina jamwe mainya jakindikeza kijukua na kunenkerwa Raila Odinga bunka ke kuoneke urumwe na ngwataniro nthigurune ya Kenya. Akiuga ngwataniro niyo irina bata nkurukia mantu jangi jonthe kagitene ukau nawe Rais Ruto ni athithite ndiunga yawe kauntini ya Nairobi wantuku ya ijiri muthingatano haria ajukite kanya gwitana mbere gutariria mawega jankethi gatigati kawe na Raila Odinga. Anthony Kathenya na Rugonoru. Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu ya watoto wa Mathare. Gwantuku ya kaire ya ndionge rutingo gya muja Nairobi, Rais William Ruto atindite ntereji ya Mathare na Ruaraka. Kiri ndionge no Rais William Ruto ni ethirwa kirugure miradi kathomba ila wakibwa nyomba ja maguri mande amuna wakikiri maskuru nkurani ntere ino. Rais William Ruto akithija na mbele na kunenganira mawira ni maingi kira kariba ntere ino ila mawira kiri imwana gwetukira kazi mtaani na wakibwa barabara ili kwa mitentere ino. Mwalimu ameniambia ya kwamba mnahitaji madarasa na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa St. Teresa's ndio watoto wa Mathare wote wapate nafasi ya kusoma. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Amwe no Rais William Ruto ni athile na mbele kulingira ndebe ngwatanire ya rutingo genjero na Raila Odinga na kwelithia tagatigira ngwataniro eno ni kugwathithania ya Kenya bonde. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people with a common destiny. Aidho kagita gaka mubungu wa Imenti North Raim Daud na ule kuwena kuwatambaru ngwatanire ni Rais William Ruto na Raila Odinga na uliti Rais William Ruto kuthithia ndiunga ntereji ya Meru tabula kuthithia ntere ingi kenda gutigira Meru ni kugunika na ngwataniro eno njero yae na Raila Odinga. Kile ningependa tu kusema kwamba rais anafaa hata akuje kwetu, shauri haja kuja Meru County ama North Imenti hasa maendeleo. Unajua wakati anaenda kutembelea kama vile leo ametembelea Mathare na ameahidi kujenga classrooms 10, alafu ameahidi kupeana walimu na mambo mingi. Jana pia pale alienda Kamukunji aliahidi. So wherever rais anaendanga lazima awache mazuri, na kama asipokuja Meru hakuna mazuri tutapata. Na kile miali atingwataniro ne kanyie mainyama munini wa Rais Kithure Kindiki Raima aluga gutina thina no iku kethura bobo ni bokale torumwe na ngwataniro kire ya Kenya. If it means Kindiki losing some powers to have national cohesion, then let it be, because at the end of the day what we need is national cohesion, kwamba watu wakuwe pamoja, hakuna vita, hakuna. I mean, what would Kindiki do if we had strife in the country? There is no point. So it is better, hata mwenyewe rais powers yake kidogo amepunguza na amepeana kidogo kwa former prime minister. So hiyo sio kumaanisha Kindiki hatakuwa na powers, ana powers lakini haitakuwa kama ya former prime minister. Kuma mji muneno Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathenya.
Mutongeria wa kiama kia ODM naonekete kubagabagia murunga mojwawe nyuma ya narwa kuoneka akiorota thirikari ntuku inkai nyuma yawe gutonya kiriwitikaniria Bwankethi na Rais Ruto. Akiaria narwa mathikone Nterecha Kiambu, Raila nemenerete thirikari ya Rais Ruto ni ontubwa kuingia ogote akiuga ageta na mbere gutetera kugunika kwa Mukenya. Kuombeka Raila nambirite kugia maru mpyo nyuma ya kugirwa bonene Nterecha Kisii akariba Ntereu baria kwa miaka bethiritwe bari athingati bawe bakioneka kurega kunganirwa ni Raila kurejaniria methene emwe. Murega ringi Mutongeria wa kiama kia ODM Raila Odinga ariuga ati we atathama kuwatana na mutongeria wa Ntheoro William Ruto. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Akiaria Nterecha Kiambu mathikone, Raila uwete weya wethire ageta mbere na kuthetera Kenya, akinyelia na kuwa ati Ruto wa mushwere ndutwe wetiro chwa Ruto ya burapa paingie ba Kenya bakuwa. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto nimekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zalime mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Miario ya Raila yeyete ntuku inkai nyume ya ngwatano yo ya nyume ya kiumia kithiru na rabekanire kirore kia ngwatano ya kuritaniria ngwe ya biama bia ODM na UDA muciene yo Nairobi. A hand applause to the two party leaders. Akiaria Raila uwete mbere ya maandamano ya nthuki ya Gen Z na atongerete maandamano ya kureana na utongeria bwa Kenya kwanza bakireana na wite kwa ngarama ya uturo na maogoti ya manene ya kuinyelia Kenya. Muhimu zaidi mpaka zalime mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda. Tukasema fungulieni sava. Tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Tukasema mambo ya ukabila imezidi. Tulisema haya yote. Mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO wakaandika ripoti. Raila amwena boario wa hiborari ontoboe tumikuaraniria na Rais Ruto umutetheria kulikithia mantu yukomiyera barandikanire akiwa mantu yogoti bwa nyumba na utungata bwa SHA na kuithetera akiwa atiomba kuriome ya Kenya bakithangika. Kurekebisha kama unakaa kando mpaka ungie tale uambie fanya hii na hii na hii na weka watu yako hapa na hapa wafanye ikifika pale. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai. Raila ariuwa Kenya bayana kanya kange ga kuthura mutongeri uraba kwenda kia ithurano bia 2027 akiwa ati noetete mbere miarire kuonania yekaomba kurwirete kio rais ria tanthatu. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe? Sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya nyumba hizi. Mpaka irekebishwe, sio? Miarine ndini onekene ukia bioria kingwatano ya Ruto na Raila. Ntuku inka ya nyuma ya abo wekanira kirore kia ngwataniro ira Kenya baba inge bakuona ya Kayumba ubainyelia bonene. Endelea siendelee. Endelee. Wini wa Kengero, Ndeto Chia Wero TV.
Hita na mbere kurumira nteto chietu nchokerete nyuma ya kagita agati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Haro. Ai boje tana bote karakara. Ande imbi baba kare mo kai imbi ko barukira nante kuivangete. Yankira mo tujoka bakara u chap chap. Aya, kwani yako ina mama? Tipo akiwa ya bioria. Ai, wote jojo agita nyanduki. Wega boraha premium kavagara dareka idhano akinkimane tana no nyiri. Boina haraka. Otemba koja kwa buma otike boromete. Jojo kaya yana ruirwate. Ako tsadia kuarete mutujoka bagarawa. Kanyi ya ngarama yorugi okore rumenoga no kanyi ya madha. Manto John ni sawa na Raha Premium Kavagara. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. It's game time. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. I nominate myself. If you're on Access, step up to Family and we'll step you up to Compact. Hakuna kitu feel better than putting a little bit in but getting a lot out. Step up and we'll step you up. Dial *423# or download my DSTV app to upgrade today. What? Yes, kila shilingi ina pande mbili na ni vivyo hivyo maishani. Hujafa, hujaumbika. Muda mwingi mambo ambayo hatukuyapangia au kutarajia hutokea, nasi hatuna budi ila kutii na kuwajibika ipasavyo. Je, unajua una uwezo wa kujipanga mapema? Pure Insurance Agency inakupea insurance ya motor private insurance, motor commercial insurance, medical insurance, life insurance, money market, personal accident insurance, fire and burglary, marine insurance, contractors all risk, travel insurance. You can also get a family medical cover for as low as 30,000 payable in 10 months. Terms and conditions apply. Tupigie simu kupitia 0106 114 380 or email at pureinsuranceagency@gmail.com. Pure Insurance Agency. We protect your today and secure your tomorrow. Hakariba kamwone nterechia kamwangu ne batharĩtie nyomba ijire iria bakuga tiethiritwe igitumirwa ne amba bara bethirite bakibanyamaria ogwakagita bariritie kuri na anto bethiritwe bakiandithia chao mono mburi na nguku na kwija kurugira nyama nyombene ubarikite kumomora pare athira kubanga kujukia watho njarene chao ne kwithirwa ni bari bagwikia marietwa ja amara mari baba kirechibwe turarire ende gote gari ya jukua. Martin Mugambi niwe uri na rugonoru. Yoi muthuro wa karibantura chianka mwane kamwango na nkinya muchoke muthuro ura umanetie namba ke ya muntu mwe kwijwa onto burabura umbuthurire muthuro wa tori na gutua itwa ria kutharikira amba barabatura kubathenia mbare ino niyo na muthere mutegurire suburia kwina mpara muno tukiricaga mubuko gutari kagintu kagitaka ni kwa umagara kayo musiari wasokana kanyamuga karugwa suburia arire na murere ona twarere ne ura leo ni arachoka kaka akalota laini akalugira agachoka kujikwa ona mbitete bwanta kanya kampia ngunya jele jamba kakajika kwa mujia kabunja nyomba me amba mau malukira meje kwa ntoma kiuga gerio tukumakiuga meta wagishinga wegwe magwe meta wagishinga omenye kwe bantu gichinga kionete gya bakobolerai kuringana na atori ba nyomba ino baromorire icho irare ikaro na nkinya ibitho byamba baba bakithuganagia nguku mburi na nkinya into byao bya menda bira biya wabireyagirwa nyomba nino na nguku jia kwa ithiragira ko mburi yakwa moya gwatirwa karwana nyo ndare matu bake nyomba ya romolo ona ndeja kuragwa ukwegwa ya lutwa nkunie jere tayuji amole chamba yakwa yanguko ya uragirwa ya jokirwa December ndaro myaka yagulukange kale agatino mwana ndauga ntungo kweweke antejiara ete na nyamwere ate na chamba ande kalomie
uria wekaritie kuraika u no kaya ndengeu yakwa ya ula ulirogu ndabira mwana umwanga limwe ntice bola giekarire twaugire na mwana wakwa kene karobo giekarire na no namba tu ya amba tukiandika no namba tu na matarania makomi matũri bantũra-ino iri ithatũ bariuga babakwinya na kogu batie chumbũra kũbaira kĩrĩ thirikari nontu wana bairwa gũtirĩ nginya bakũthũkĩrua ibũra bathondekire na ndarĩ na ndona mwamba akĩbĩndua ũmwe baĩrĩ batatũ bana na ni ntegucha wega kintu kia muntu mbigwa mwana gwĩkĩra kintu kia muntu atikaia ngũkũ kana irio Mbe chagolo mudo sana na karani. Ngero ande na rojala lo mpateria kubedwa. Akianga ikagua gwogu namba baba bariuga gituo kia borichi bagigakiona kilomita 20 kuma Kamwango kothi mwanka mwangari mwembali cia marima gicigo mbunge wa giki. Ito kiwa mweti abaikwa no miaka na no agina no ganogoka ni mweri umwe keneja kairi na no gura yete mbake uno watoneka. Ojonge no akani akeria ntuko ira twa gucoka. Mangale mara kunge kinya ne bobonge. Angambie ngambi. Nkena rena. Ntoma kwa makenadi. Leo makenadi ndi mama kombera ngako ngea. Ngako ana musema ni o alodetwa mampito kire baire bambira. Atene kwa ajita kwandekiria. Tale utorea. Ntijeroga nkarama. Nondo nani no mwanka mbugire na no mwanka mambire magumpinya niyo ntege. Kĩribotera ndeto cia werũ kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara mbĩtagwa Martin Mugambi. Kithomo nĩ kimwe kĩa biria bigwatĩrĩte mũgongo jwa nthĩgũrũ kumania nabo nĩ kĩthagira gĩkigĩkwa nĩ thirikari na kinya gĩategwa kenda gĩtĩkangaratane ende bobo gwĩkarĩka aja Meru na kinya omea Meru. Kithomo nĩ kĩonekete kũringĩka na ũrĩmwe cia cukuru cia sekondari cikioneka kũthithia bwega ingĩ kinya irĩ ũgwati-inĩ bwa kũingwa. Imwe cia cukuru aja Meru iria ciarĩ njamba cia gũkĩrwa na ndĩ nĩ irĩngĩkĩte na kwĩna kithomo aritwa nabo bakioneka kuthama cukuru ici imwe igĩtigwa ũgwati-inĩ bwa kũingwa kumania na kũnyia kwa aritwa na arekeri imwe cia cukuru ici batego kinyegana. Mwandiki wetu wa Nteto Phineas Imana netanĩtie na cio aja Meru akienda kũmenya ina thĩnerĩ amwe na gũchwantaira cia thĩna ici. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa bithatũ na kĩa muthia kĩa rũgano rũrũ rwa mwanya mwerekeraji wa kithomo. Utongeria bwagiri ni kimwe kĩa bira byombe kĩa kuonokia thĩna cia cukuru na kinya ũkĩria kithomo ndani ya cukuru ii. Mheshimiwa Kilemiri worked to ensure that uplift Tigania West on matters education. He did a lot of work. And baba ingi bara bathomere bweya na bara bakinya in different positions. Na kinyara machukuru yetu ya bwethakia bweya ni itare ya Mheshimiwa Kilemiri. Lakini ukailela for the past few years, both leadership plays a great role. Not leadership, you even mentor people, even consult, but by even observing what you are doing, you make a encouraged. Arimu kinya baba inangwene ni kithomo ni aramwandiki mnene wa kupeta Meru karutinche bere wete kinya bone ndeba kuche muriro terero na njira ya kudetera arimu ni amwe na thirikari kuingia mendikithia yo kenda utira arimu baba ina moyo yo kuritangui. We are now agitating for the new CBA tumba kuona arimu betu bakuona the salary increments na the other demands that you've given to the employer. Chebere na wetana mbere na kuwa baichalana kithurano netwitite no mwankane ndi arimu be kiruinya ukurukira ikundi kia KUPPET kenda baingia na wetana mbere kuyika kithomo. Arimu betu baba PWDs bakethira at least they have a slot leadership union both at the branch and the national level. Where at national level areas like northeastern, there are so areas. We need them to be represented in the union. Coast region is not represented. Nairobi is not represented. So we have said we have created 8 regions where every region is going to be represented.
the Brato are in the 80 provinces. Then we have considered that Mubaba NGS, the junior secondary school teachers, we have given them a slot in the constitution so that at least Obrato created a tertiary institution slot. Yabatu ended to a representative Meru Teachers College, Naigoji Teachers College, Kire branch executive committee. So, Kire Arimobaba JS, we have also given them a slot. Arungamiri bachukuru babeya na baina nkoro ya ukiria chukuru bari nyonto bonge bo bateri okuniro medo kendo tigira imwe itekoa ingigiokira chukuru rere kwewa managers babega. It means chukuru enga irainge next niwe kethere njega nkuruki na bora ugarikite kinya ki county yetu ya Meru nonete muno chukuru irachi at the national kana extra county level chiokirite muno na chukuru yuko ya kubwithia utafiti ukona anabacho baingi baumite wome ya county ya Meru ende irachi ya extra county na national so chiaukira muno each county schools nyinge chiacho chithirite chiface a lot of challenges nonto yuko anabaraba ko excellent bawita those schools barabangi nabo beta day school nonto acheri bateo chiomba na chukuru na chikwaga nguni managers kana ngunde bones of management capitation ni kigina kira kiuma kithirikari wita machukuru kuringana na wingi bwaritwa wagi bwaritwa na kuchererwa kwa kigina ki nimpanga ingethirite ikiringethakia machukuru capitation kana mbe chira thirikari batere kwa chukuru itiomba ni uchia nere mwane ochia chukuru nyinge cha jiga accumulate marandu ikainya muchiari ikainya mwana rikana mwana muchiari uri tugere neo muchiari nyate na mbecha na ate ko mbanya wikia mwana chukuru ko unende ate ko na dhachiari ate uto mwigirwa ke yao kwanania chukuru etiko makania ni aritoba na bai chukuru nekintu kenge kyombiga kwithira kitethera kebunene wokiria chukuru na njira mwanya iri amwe na miako. I would want maybe the government to do kuna kwanga na ile equalization fund because infrastructure cia skuru ntuko hii tutebwetha cia rambe to mbeca ira ngirinya cia ile ya na wacia miako whether wina enrollment ya na 60 ukaewa 60 times 4,000 ni 240 itiaka kirasi itithiria gwaka biorobina so ikwethe bweri kwethero kwina equalization fund such that schools only they are catered for. Asiasa kinyapo ni babatire kureka buru wekira siasa kirotongeria ndeni ya machukuru mnomno kiri uchala arungamiri bachukuru na kwenda kuuria politicians iba keep off appointments cha board community yongwa ni chime antu bakariba ombe kiotethia thukuru we yaki sponsors baraba ingi nabo kinyabo iba ichi ni none atongeria by within that community ombe kiotethia thukuru hiyo katumenkere community na kinya sponsor environment na room ya kwa point board of management baraba ombe kiotethia chukuru hii within that area kakuidire tutibati kwenda kwina in political influence especially arabu wa mtu no ndio opponent na mtu akona kana mtu bekio tete thukuru akarewa just because of political reasons na thirikari itiretana chukuru nguira nene eke mwingi na bapata ne koyana mendikithia ya witithia na mbere na ukuria chukuru hii mendikithia ra thirikari batire kuthikira na kinya utia itumenkaira thirikari miria mingi mama and you know I remember one of the ministers of education awire yes thirikari nitethakia ana kinya chukuru lakini bumenye anaba thirikari itebanenkara everything kinya babu ya tongeria ibo batikinya kwa ya na ideas ira kinya ke thirikari so tutemenya kuwa thirikari neo ya chiara na kende bareta chukuru kana thirikari neke ya kurwamira yongwa thirikari is us as people kuwe ndito bati ikinya ko pendekeza kinya policies as community leaders tuka recommend policies that you make your chukuru ya you get there a change of leadership for instance get there a principal who is not doing well thirikari ka recommend wekero this principal bora endelea thukuru weke kathira kana ke kaingwa bakatuma nyamwari mungi urakaomba wita ate akureta ukiria chukuru noto leadership
plays a great role in the management of schools. Wirigiro bwoko na kinya boku kona chukuru chietu itikwithira ikingawa na kithomo kiweta na mbere kwatilwa nonto tinkanje ikietwe kia mugongo. Phineas Imana mwerekera ya kithomo. Akariba mwiteria bachumiretie kumeneria ngugi ya mukandarathi uria uranenkeri barabara ya Kathima. Barenda mukandarathi ujo gucoka kwagirithia ngugi iria araitire barabarene akiuga kuyo barabarene eu kugwitia ndagacha barabara iria barekwathira kuyo ikirithanaga na muro jwa ruji runini ende bari nogwa antu au kugia ugwati bonene muno kagita kambura. Ni borite thirikari ya kaunti etikare mukandarathi ujo mwanka agirithie ngugi yawe na bwakariba thingiri kuma kisigo bunge kia Igembe North bakuromba thirikari kwagirithia barabara ciao ni untu itegwitikirika na kinya kubekira stima ni untu kuri na mantu jama ingi jaria jaremete. Muthuri Muriuki na araniritie na Kariba na atuturanira riboti ichi. Akariba mwiteria brana batumera barabara reti twenjeru Kathima abarigo barabara eji ntere imwe nombete kuthitho bwega inde kwina antu amwe ngutiki kuri gwati bunene muno antora bakwina mukandarathi uria urathondeka barabara eji ethwa gicoka na kuthwa kimithithia. Ntomwera tugutumana turia mwiteria aturiba mwiteria twetumana ntumokire engineer na contractor uria urathithagia barabara iriku nio tuntomo tugutumana wetaberwe ibacoke ngiraundine bacoke na ngiraundine batyo tutegwiritwe ingugira baritete indi na ndikira giatuma twija kakwina kathina tuona itukuona kwina kathina njira yetu kwina kithioro kiria aja turungi na kithioro giki igitumite tukagiogua turi antu bamwiteria ana betu bamuchukuru mwiteria ne obeja ira na banini na beja bamatuki na mantu amaingi kathioro kangi kenyuma aja ikombo tuma ana betu bakethwa rimwe bakiona mitino nontu bagakona makosa jara tukona tu wananchi bamwiteria gatukona kwina makosa jakona irathithiru aja eja nithi tu nontu tubwirwo meta nithi tu eji nontu ngari kwithirwe tikuona ingi ira ejite nontu bakona ira au igitare onde ketho accident ekiumere gitare onde na ana bara bakaumia ne ana betu bakiuga mbureke jakura kagita gaka muthetu jogotho jitonya rujine ruru rwenye batumaira na barabara amalo jebithe bikiura atukuwa kwina karabasi Kathima kariaja na Kathima kaka iroje tonyunya twinde tare kure taroje roketha rutetheri kana nya barabate na roje rwa mewasi Kathima kaiko tutumaira so gokeja kweja kura bithetu yonde gatindiroka na roje ro rukunikanwe na ro akuneka na barabe ndebo gaitintije bakanywa so ro tukuwa tuthithirwe imethetu itegatindiroka itayingania roje mugojo temerwe njere wetera ikenda Kathima gakethera ge safe na roje ro rwetha rutheri rwa antu kunywa kwena kuma ge karabati ngere aria iria irerie kongerwa au kwina kithioro kimwe giatari kira kiombo tuma barabara eje ikoboka na ntuko ijere mbere kinya ngaiura okeja kuthwangu kinya igo uri atendera mwangeri mbene meanga iye ura ntiko meugethura ugaria atia kamunda kakaria barugoro igeto iga public land tutina thinako itukuria karabati ewe gekirwa gekamunda gaka kage kare aja barugoro aja njireje ikarunga mora tukwenda na ingwitikia gutithura kwina ogwatie bwa njira eje karabati ewe ekirwa au na ndenga bana wetu nundu tekaro obisire weje gwone mbesa iri okuria ure ithithetie nonto engineer no nkinyale we contractor no nkinyale we okare mbesa iyo tiambete kweja ngiraundine mbesa iyo ikare wa utiambete kweja ngiraundine munene wetu engineer rejere enda barabara atindekera muthetu mundene jwakwa ni
jwakwa ndende kwenda kuga mbeja korera nonto nde mwakoro ntiwanda wakara menera nonto nde mwakoro ntiwanda amna bubu kongena ku akariba ndingiri kumegembe north nandi kinyamba cyumiritie kuthoba kerotera muno kuthuka kwa barabara ciao kuga batena stima kana ruji ondorwa kuromba atongeria bethe bagitonyera na gutigira tiba kuthoba kibathondekera into bibi bira nandi biba bata utorone bwao teseka kugwa rwe muno ne twe muno tona ko kwanga ikoneruo ani nya 20 ngo ruta kumiona kwina thina kuinyeli kugwana kura uniform ngo kwina thina bare ya basirwa kura kura ngo kwina thina no ntuterwe ngabana na tukirera na kwatweka na inyeleri MC yaye ko kwatweka ndi ngabana tuloelia ate tuloelia ruo toya tulero ro kubwethwa tutarona turia tuleta ibo bitura mongo twe na lamine ina to tasiaroi itonga bana weto torigana rwanda roro tokona masinani kenda na beto bona fia kuthoma nayo nonto batwe tukienda kuthomethia na beto no kibarua kirote ona kanya kawe takinyakia nonto bagwethirwa roe ureta roe ukarethirwo ene ukiya kinyana baraba icoka skuru batiya ureta na bateromete ganto oni gotwega onto ndeyeto itinya barabara kinya ndoi igurwa cia lori batu tutione nyayo kulukera kwatwega no gwethenya wena mbesa ura kinya rwa lori ukasinya yo kulukera angegorosi ya suai tore ya thina muno na ngabo mukamata kinya bumuikia na njira igui kenda tona ngari na kona ngari ne talarera ya igo tukwira ngaba neto na reke kuigwa rorito na ligana kinyana bange amenya ote mwana onda no monga na kwaba mwamba share na atabange batena njira batena barabara nigetha kena tore ntukwa na ruaye na torete thina miaka mingi muno totona barabara gavana gya guthatere kabisa mathanduku yara yareta waituone ya kuringa kura veya na Land Rover batio merigo ya ngari yinunu anje barabara bateweta atia bateko bwethia Land Rover ge yaga matete mathanduku anti yo komba kumatukira na mayene na areko Thulumbrioki Oro TV mutirijo kangangi Muchemanio Jampwe ijuetani kiria memba ba Murandi jwaroje rwarwire baria bezite amwe kenda kuchwira ntaira mathina zarathethirite za kirumira Murandi jo amemba bamwe ibokite mateta kuremwa gukinyira roji roro na kurena akaribate amemba bakerekana gutumira roji ro nyuma ya muchemanio jojuria gutongeretwe ni MC Felix Kithenji Ntuo Bonde nebetikaniritie kuhitirwa roji kwa baria bakunywa roji na te amemba ba Murandi Ndijo kenda ukinyithia muthia nkuchanio Kakimutegi hari na nteto tariria ikwethiritwe kwena nkuyanio cia rũĩ rwa Ruire Water Project wa Ntugu ara memba ba rũĩ rũrũ baruthite gikaro na atongoria ba rũĩ amwe na MCO Kithenji Ntuo kingo kumenya imbiyongwe kuriera yingi wogwa chama nitalo thibitiere rũĩ kikonge kunde ukageta ndoeja ngo kuthia na iwa urira iwa yirwa nga iwa ageterwe na ja twita atwikia tuonya na rũĩ rũkũrĩa kenda tonywa twithe tũnganene na nde tukethirwo twina mantu jamo kinyimwe je ukukara jo ku independent wengwa kana gintu kyo community na nde twakara community yote na borwa kampera gitumi iji mbesha nicho cyagokia roje rukeja kudokera kwetu vatini kwa utota ya mbesha kana tukurengera uzote nonjo mudoni okunywa nyuma ya memba ba rũĩ rũrũ kuga thĩna ira bagukurukira atongoria ba rũĩ rũrũ nabo bacokete bioria bibi bia memba baba o muntu arauma ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩawe bara bega itina harũire baba rũĩ njoro igoro rĩ o kinya njoro igoro akauga ire boi o kinya ri boi nao bariuga inari na imuruguma ate mpangirie yonde itokomea na ikia tumikume boga iti twethitha ya ruji mantera donde gagwa na ngaikire wasiri nikenda gukomba gutatua MCA Kithenji kiribande yake we na ugetaga atigira kira mtu akunywa rũĩ nganano miarwere wete mbari wandi administrator Ruire Pori Ngugi ibwega nonto bwinde na rubujire na onde mutongeria wen kuguru gwakwa ibonywa ruji bwinde no toni ntino ke uno mugongo no tumtore azo tampete kura so mpumba kwendera nkurukie worongi tukora na twarura rera ndenda tubandra nyombio ruji
so ni kambu kibwa kana tunkuigwa kwa na sheria cha roje na ndaigwa rebo ibaruga batena mukamete na chairman kwa rebo i badhurira mukamete wao bauga sasa sawa kinya kethro ithai onde aja ndire MCA ngetekeria badhura mukamete ubugira mtu yonde irigo connection ara kuone irigo connection utiongetekeria kinya ono tunyao nite na roje gwakwa mtu yonde kendomba kunywa roje kamete ijo timbeche nenkro ikante milioni date idithia roje roje ro ndio ikante na waziri ibo barungamirite mantaro jorora ba thike connect roje rora irio bakanenkera kamete roje itokoranwa so mtoro gotakiwa kamete nerete milioni date iyo ni uongo no kagita mtoro ithania nto bangi akiuga ibo bena roje enda nko ndikwira chairman na kamiti ya watire kedere kwa mtobwije ame connect maji legally water should be disconnected. Ewi number 1. Number 2. Kedera nto benywa roje na hii nusu inch. Wote mtogwere tikonywa na nkoroke nusu inch. Hii sheria ireo. Kedera kwa mtogo weta against bylaws irabwa ekire. Pia hiyo kuna action. Kuma gĩcumbunge kĩa Mbũrĩ ngĩripotera Werũ TV nĩũkambĩtaga ki Mutegi. Munini wa ngavana kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi Nyagamu Israeli nĩ atongeretie kĩrĩ ũezani bwa mbeo kĩrĩ arĩmi wodi-inĩ mwanya mwanya cha kaunti ũbũbũ nĩ kenda kũringa arĩmi njeki na kũbatetheria kuongera maketha jao gũkĩririkano imwe cha ntĩri cia kaunti ici nĩ ciethagĩrwa ikĩrũmĩrwa nĩ ũmwake DG Israeli na inyĩrĩtie bata ya kari gũtiga iba kwanda imera biao kũrĩa kenda gũtanganĩra na mpara na nkũrũki kũrũmĩra mĩrĩmĩre ya Kinande kenda guketha baite nene. Martin Mugambi ne agotumenyithia. Poto ya rutingo geba kaunti ya Tharaka Nithi muthenya gwe mthi batongoretwe deputy governor wa kaunti ya Tharaka Nithi Mheshimiwa Nyagamu Israeli mthi baratindia ndiunga ntere mwanya cia Tharaka bakinya akagiria arimi mbeu ya kwanda twende kubaretera mbeu nikenda banda nikenda ntubeto bari na mbere nimukona mbura na mbere tafadhali wakinya na mbeo tiga kuiga na wakinya na mbeo tiga kuruga mbeo hakikisha umepanda mbegu yako nekendera utamazao mainge mana magatuma tomba kuona odi na mbere nebwijinga bana njoke East and Central Africa norenga bana orione kanagira mbeo in Kenya leo ni musemanyo wae kumarerea twatonyire obisi 2022 ni musemanyo wae komiwa kunenganira mbeu imambura marama kuimba imbere twintongoria Kathumba ari waziri wa urimi kaunti ya Tharaka Nithi Njweka Ithungu ngai ni mwega ni tondu already ni aratuonereria kionereria kiambula sasa tukipata mbegu utekuthi kwiga nyomba tumagarie okumagaria twaumira na mbetwa twakikisha tafadhali utembule nge kaula tukumekera nde nikande twike ya kukula wega ngai ya medalime etumele kira tukaria nikanda twinge iura Israeli akiririkania kari gutigiri bakuga bena ngwataniro katika ona atongoria mbeteketie uma ngabana njoke twikarete na wega muno miaka uti mutirerete kama kuonena kasoro si unaona Tharaka Nithi imesimama imara kile ngumanya maendeleo inaendelea sambamba na kile ngalomba tubeto baini wa Tharaka Nithi county tuasane na siasa amba tupige siasa ya maendeleo wote tofauti ya mwananchi wa national na tofauti ya mwananchi wa county wote mtoja ono wa national ono wa county we are the same people tukiraniria na barankuru kibombite kugunikana mbeo ino muthenya gwe mthi Turanera urira gatuthiete kwanda mbeo tugukena muno nuntu bwa kwewa mbeo ino mthi muthomi njuki akunenkane akagita kare mbura yagathire so aiba ninta kagita kare okongwa tukuwi thank you muno mthi twetinda kwanda naende tukanda kwi mapema nitukwirigira ngai atuteithia tukethe bwega inkwigua gukena muno muthenya we mthi tikwina mbeo ya kwanda nuntu bwa muthomi njuki gutunenkera mbeo twigua kwanda nkiripotera Werũ TV kuma ntere cia Tharaka Bito Paul Ogwa Kabithe
Thirikari ni rombetwe gutetheria baria batiguchumba kagitene gaka ngarama ya utoro itetie bunene. Bishop Kithure wa MCK Igembe Synoid augite akenya baingi kagitene gaka batikuona bia kure na thirikari ni batere kuonania njara ya utethio. Aritiza akiruguria rugendo rwa gikundi gitigia kithirikari kiria kiritanirite gutetheria nke maturene. Nicholas Chabari na Chikinya. Thimu ya woko yetu ntukwe narua ikuma Mathayo 45 mstari wa 35. For I was angry. For I was angry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me. Ojunu mworoto kuma akiri Biblia urotongoretie onto obura buthuraniritwe ni Kenya Community Center kana gikaro gya kumenyera anto bara batakwibumbira kira kithagiro kirintere echa marire. I declare that this work now is officially launched. Kwithirania anto bantere mwanya mwanya nikenda bathiro gendo rwa kilomita 20 kuma Lare kugendera anto beto kiongo mwanka mutu ati gucoka Alare nikenda bathinambe na kuromba na nkuruki kuona utethio kuma akiri anto obangi kenda bathinambe na muroto uyo wotethia anto obara batakwibumbira. Kenya Community Center marire ithero ekimenyera anto ra bena mobatu itwaya na nguo itwaya na bia kuria itwaya na ng'ombe itombete kwa na ng'ombe over 100 itwaya na mbori itwaya na mao beehives na kijango no tethania na manto mwanya mwanya na kinya kureana batetha shwa kurira school fees bwega nonto bwa KCC nonto nionere bwega itegere needs cia community na ibo ntoku ibwa mibango yonda yitite na mbere na ndenda kwa appeal kiri all the government agencies ira isugulika maisha ya mtu ibete masinani bone urantu bakuthangika nontu kwinokia bubwingi muno tugwita kumienya itenere ku twina challenge nontu mbure etiranire nontu ntu thina yu nirongelekere inya saindi. Bishop Gerard Kithure wa kanitha cha Methodist Igembe Synod akiuria thirikari ni rutanirie muno kuthikiria kiriro ogia antu nontu no akabathire nambe na kuthangika na antu bange bonthe baebumirie na kwithirwo bena gwirubotethia antu bara batakwibumbira. Tumenyera we cut across denomination chionde Methodist, Catholic, Independent, Neo Apostolic na kinya antu bara bateta kanisene konga muntu ena mobatu ina community itwethera twena kanya kawe no kumenyera antu beto baina thina Kenya tweteni mashinani tubaibire kiao na thirikari boibu antu bakirira menyeni bakurira kauma ba inyelwa bakurira kauma thina cia sibitari nisingite muno mantu ya shandu so forth ituibire nu antu beto kiao no ntu ibakuthangika kutembea kuchangisha pesa ili kusaidia wale wasiojiweza katika jamii. Ningesema pongezi kubwa sana na ni ukweli kwamba katika jamii wako watu wengi ambao hawajiwezi. Kama tu vile ambavyo Reverend amesema, kuna njaa, kuna mayatima, kuna wajane, hawa wote tuko nao katika jamii. Kwa hivyo iko nafasi ama ile tunaita gap. Maana tunasema kwamba kama serikali hatutaweza kufanya yale yote ambayo yanahitajika kufanyika. Lakini mashirika wale tunaita partners kama vile kanisa kwa kujitokeza kwenyu ili kujaza ile pengo ambayo iko katika jamii, kusaidia wale ambao hawajiwezi katika jamii. So ningesema hongera sana. Ndirato surroundine antu baina mathina mwanya mwanya itubwite gwitha tukimenya twomba gwitha tukamatete kioria kiao na kioria kiao niko tethio karaumba gwitha inako kanini either kabia kuria kana inya ciringi 1 ciringi 10 ciringi 50 no ntu kiraro ukamu bia kuria ntugo imwe no emwashe to the next day no kiono turo bwa ebukabua kuma Lare Gembe North Peter Class Chabari. Aritwa ba gicigo kia Mara bakagunika na kigina kia basari ta mtuno ntuwezani bwakio Bukari Karujo hakiaria mukaririgite wa CDF Philippine Kathure ugite ni baezanite kigina giki kire nkuruki aritwa ngiri
itandatu na banana kuma kiringiri mugwanja barabara rombete bakiaria baugite baugunikite na kigina giki kigatethia anene kunyia murigo jwa aritwa kwethro bakingwa cukuru ni arimu anene. Martin Mugambi na chotariria ndagotigira kuri na utambia bwa kithomo nganano kiri gicigo mbunge kia Mara CDF ya gicigo mbunge giki negunite ana nkurukia ngiri 6,800 na mbachari kiri macukuru mwanya mwanya ndeni ya nthiguru ya Kenya. Na mbuge mbasari jieto jia Mara ne jithingatagia process nonto mbasari jieto igairwa mashinani every sublocation nio ya wandaga mbesa kiriana na committee ya sublocation irethuritwe as per the village. Kuringana na mukariri giti wa kiama giki gia CDF Philippine Kathure ana bakaimono ibo batirona mbacari indi tikwaga imathina makumania na wandikithia kana uyuriria bwa mbacari ino. So muthenya munde nirio twambiririe kuthoma ana baria beneficiaries bambasare na process ya mberio munde nekarika on Wednesday. Na nikankuria jiari beto bakiririe na bethire bena nkoro ya gweterera mbesa ino pake ana bakajiethira second term bakingura cukuru bakethira cheki cukuru kumania na bobwa chiari na nkinya tori baugite igikeno kinene kuona bakoringwa njekia bichi gwarira bichi kiri macukuru mwanya mwanya riguru. In fact ni aturutite araja na gwa tukinyithite ni tukuga ni wega na tukiugaga athio ugu na moyo ugu wa gututethia nuntu ni atutethetie muno gakwa gekiangwa secondary na kaete 10,000 na nkauga ni wega kuma form 1 mwanka form 2 au twakinyania nawe nkona ni wega na thiru mndake ni katwijagira na tugakena ni bu twijagira no tuwikunge mibango witikinya nikio mbuge ni bwega ina ngukena indi ucokiangasa ni kurani Mulungu ni mwega nontu ndukuijode twijaga guku no twijaga jana gatunengagirwa muthia ibameneretie aregani ba mubunge Mbiuki bara bakomumeneria kumania no nyagia na nkinya utambia bamambacari bakiugaga ruru rwaotirwa mbacari niyo antu bau no ka jiongo jao butimbega nonto utumba gutethwa na njelenge kerwo gutererwa mwana waku au angi ukwenda guterwa ni mwana waku gagutethia ni kiroto bakulota murenya batimami bai kareke agatura tukamunenkera kura ta mwana wetu na tukamumagaria adia kalombe kura na agacinda. Kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitawa Martin Mugambi. Tochemani rojo ndene mubango jwa kugo kianga kwendera utuku bobwega mbeta Maureen Kinya.